A·chik pagittamrangni skango mandesio mangon mangsengata ino jakkalgipa ian ma·kra ong·a, iako indake salronga. Makkirako tom·petko, amakmako rekrinko. Bano bano ba·ana ine, bano bano neng·ana uemo. A·song dareo ba·ana makkirako tom·petko. Chiga bolong miteo neng·ana amak rekrin chadako inesa basan san siao ra·gata bano bano ra·doa amak rekrin chadako uemo makkirako tom·petko bebemo ama susimemani siaosa tusi sangkil domaoni bon·osa sa·ra a·dingatnasa uemo noko jekjakatnasa bebemo makkirako tom·petko ra·doa amak rekrin chadako ra·gata ine skango A·chik pagittamrangde mangon mangsengo iako pangnan jakkala. Indakeming ia da·oba, iaba iako do·gangget ine minga. Unigimin iakoba indake ra·gatgipa, ra·gata. Iakoba ama susimemani sioan makkara aro do·ganggetkoba ra·gata. Ban ban chigao, ban ban a·songo. Do·ganggete ganggete, bano sa·du sa·pejok uemo. Dode mingde sirade bano bildi bildangjok bebemo san san siao ra·gata san san bon·ao ra·doa do·ganggetko ganggetko uemo ama susimemani siaosa ra·gata do·ganggetko ganggetko tusi sangkil domani bon·aosa ra·doa. Do·dochirang chingsikko bebemo inesa skangni chasongode indakean A·chik pagittamrangde iako mande siako mangonato jakkala aro iakon sale kore doka. Unigimin skang chasongora ian dakachian mangon mangsengon jikmangijaba semana, jikmana, semangijaba jikmana dake unoan mangon mangsenga ine bebe ra·toka. Pilakkon mitela. Iako niksona ba nisona sikode Salnamomin TV inggipako like aro subscribe ka·atpapo. Pilakkon nisoenggipa sakantikon mitela.